Syekh Raden Alau Balang itu mangkin segera berjalan pergi memanggil Muhammad Aminullah. Demen wah tedenger siq aparan hulubalang sino, terus langsung ie teperintah hulubalang sino siq lalo ngeleq siq aran Muhammad Aminullah sino, siq neman hadir to di lapangan Abetah sino. Maka lalu ia mucut kudanya serta tiada membilang musuh lakunya. Nah, ngeno angkana prajurit siq teutus lalo ngeleq siq aran Muhammad Aminullah sino langsung nunggang jaran mengerek angkana siq lalo malik musuh angkana merariang jaran sino. Maka hulubalang itu pun masuklah di dalam rumah Khadijah. Ndeq nengoneq ngeno angkana leq perjalanan si ngeno lalo jelap berari jaran siq tunggangnan lalo gen mesilaq atau ngeleq siq aran Muhammad Aminullah sino, ie ampoq nembelat leq julun balen Khadijatul Kubra. Adapun Khadijatul Kubra itu tengah berjalan di depan, dilihat oleh Khadijah ada seorang laki-laki datang seraya berkata Khadijah. Demen si ngeno angkana siq aran Khadijah sino kebetulan kenyekana leq to leq halaman balena sino, ampoqna bara gitaq dengan mama dateng. Oh, sai sine dateng, anu angkat angen Khadijatul Kubra sino. Daripada dari mana datang laki-laki ini? Mbe leman dateng dengan mama-mama sine, ngene apa perlune dah, anu angkat angen siq aran Khadijah sino. Maka Rasulullah mendengar perkataan Khadijah. Sehingga Rasulullah bau ie denger angkat sebiniqne siq aran Khadijah sino siq muni ngeno angkat mbe leman dengan mama dateng sino. Maka Khadijah segera keluar duduk di pintu melihat hulubalang itu hampirlah pada rumah baginda dengan kudanya. Demen si ngeno angkat nendenger siq aran sebiniqne siq aran Khadijah sino siq baginda Rasul langsung ie sugul pun tokol leq lawang, leq julun lawang baginda Rasul. Oh, kan dikewas kan tuh. Kewas kan tuh. Ini mah supir. Anu, deh. Demen usah nyampe to leq bage leq parana pekedengan baginda Rasul, hulubalang siq ngutusne siq raja sino langsung ie turun leman jaran sino lalo menghadap aning baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seraya ia berdiri sujud di kaki Rasulullah. Demen wah turun siq aran hulubalang atau utusan siq Raja Habib sino langsung ie sujud to leq bawaq lampak nen baginda Rasul. Pekerjaan itu aku datang kemari. Neno engkana beketaun baginda Rasul apa siq sebenarne siq aran maksudne, apa sebenarne gawen dah pada dateng ite ngana beketaunne ngetuanin siq baginda Rasul. Maka sembah hulubalang, ya Tuan, ya junjunganku, adapun hamba ini disuruh oleh Raja Habib memanggil tuan hamba. Nangeno angkat ne bejawab leq hadapan baginda Rasul utusan raja sino atau hulubalang sino, araq pun keperluan kami siq dateng. Ampun ya baginda Rasul, araq pun keperluan kami siq dateng, suruhne kami ketik ngeliat side agen disi rauh kumpul to leq lapangan Abatah sino. Siq pesuruq Raja Habib. Setelah itu maka hulubalang kembali mendapatkan Raja Habib. Demen siwah ngeno engkon mesila ya oh lamun ngeno jauh teh mengka kemudian bejulu berangkat malik itu nengka kudait ngeno engkat Baginda Rasul. Maka sembah hulubalang kepada Raja Habib. Demen sino engkan tesuruh pejuluan langsung ya malik tulak lalu nunggang jaran sino sampai yaitu ngatur sesembahan tu oleh Raja Habib Ibnu Malik. Setelah sudah maka Jibril pernah ke rumah Baginda Rasulullah. Demen siwah ngeno engkon dateng utusan raja sino satu suruh tulak malik tipaq lapangan sino mu turun sira malaikat Jibril sino tolek pagedengan Baginda Rasul. Dengan segala malaikat 70.000 banyaknya, masing-masing lakunya berdiri bersaf-saf. Demen sono kena turun sira Jibril sino mu teiring ya si 70.000 malaikat pada masing-masing kan kelakuannya pada datang baris-baris engkona datang itu si ngiring si aran malaikat, si aran malaikat Jibril sino 70.000 malaikat ngiring ya. Maka Jibril dan Mikail pun datang di hadapan Baginda Rasulullah seraya memberi salam pada Baginda Rasulullah. Terus si aran malaikat Jibril kanca malaikat Mikail sino selalu turun tipaq to berhadapan kanca Baginda Rasul mu nyampeang salam yaitu leq Baginda Rasul gena assalamualaikum ya Rasulullah. Maka Muhammad menjawab, "Waalaikumsalam, hai saudaraku Jibril, apa pekerjaan tuan datang kemari ini?" Demen sino kena bersalam Jibril sino mu langsung tesambut si Baginda Rasul. Gena waalaikumsalam ya semetonku, apa sih sebenar perlu ndak pada datang sini? Kata Jibril, "Kekasihku Muhammad, hamba semata seluruh sekalian alam berkirim salam pada tuan hamba." Nengno engkana bejawab si aran malaikat Jibril sino kanca malaikat Mikail sino. Gawean kami si dateng leq gedeng pelungguh de sini nyampeang salam Deside Allah tipaq dikaji. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi rahmat pada tuan hamba. Nengka sine Deside Allah wah mbeang dikaji rahmat. Adapun Raja Habib memanggil tuan hamba datang di Padang Abtah. Bet araq pun maksudne si aran Raja Habib Ibnu Malik sino, selalu ngeleq dikaji sing datang itu leq lapangan Abtah sino. Karena kehendaknya hendak disuruhnya tuan hamba itu memanggil bulan. Nah, ngeno maksudne Raja Habib sino gena nyuruh pelinggih de gen ngeleq bulan, nyuruh bulan sino turun, ino gen maksudne. Ampun, maka pada kumpul. Rasulullah pun berangkatlah mengangkat kepalanya memandang pada sekalian kaum keluarganya. Nah, ya, terus Baginda Rasul mu angkatne terus ulune atau otakne. Sil terus langsung ya sineleq ruan selapuq kaum keluargane. Apabila dilihat oleh Baginda Rasulullah, malaikat Jibril itu datang terlalu banyak, kaum Muhammad ini mula berkeliling kampung masing-masing. Terlalu banyak. Di mene siwah ngeno engkene nyerminang, apa aranne malaikat Jibril sino dateng siq Muhammad sino, beterus teteleq neron pengiringne sino angkune beq sabol sesek siq buiq keliling leq balene, siq 70.000 malaikat ngiring ia turun. Maka malaikat Jibril heranlah melihat kebesaran Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Nah, malaikat Jibril pun endah santer isine bengaq, santer isine siq heran malik ngitaq kebesaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujar Jibril, "Ya Nabi Allah, bailah Tuan hamba mengambil air sembahyang dan sembahyang Tuan hamba berkat serta salam." Nah, ngeno manikne siq aran malaikat Jibril sino leq Baginda Rasul. Keneng kasine ngena, agen pelinggih bait aiq udu, ampoq sembahyang dua rakaat sekeq salam. Maka Rasulullah pun ngambil air sembahyang, terus sembahyang dua rakaat satu salam. Demene sino kane temanikang siq Jibril Baginda Rasul melangsung lalo bait aiq udu, alat atau lalo ngulu. Setelah sudah sembahyang Rasulullah, Rasulullah pun turun pergi ke Padang Abtah. Demene siwah selesai sembahyang dua rakaat sekeq salam, terus Baginda Rasul langsung ia lalo berangkat tiba leq lapangan Abtah, siq taoqne kumpul Raja Habib sino kance selapuq kaula balane sino. Lalu diiringkan oleh Jibril, Mikail, dan adalah beberapa banyak malaikat mengiringkannya Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Demene sino kono berangkat lalo nujuang lapangan Abtah sino langsung teiring siq malaikat Jibril kance Mikail dait selapuq malaikat siq 70.000 sino endah ngiring ia tipaq leq lapangan Abtah sino. Apabila didengar oleh orang banyak gemuruh seperti bunyi gemuruh langit dan bumi pun belah rasanya. Demene sino engkane terus mulai ia beredar. Demene sagen dateng siq aran Baginda Rasul leq lapangan sino mulai dengan selapuq leq lapangan sino beredar, maraq engkat guntur tekir, engkat pendengerane, dait bumi sine kalah-kalah lindur, gene pecah, gene belaq idap bumi sine endah ngeno idap perasaan dengan si lueq sino. Maka segala orang di Padang Abtah itu memandang sekaliannya kepada jalan raya. Selapuq dengan sire to leq lapangan Abtah sino selapuqne sino ndeq naraq lain andangne to leq rurung beleq ino doang andangne pade ngayat. Setelah datang Rasulullah, maka terpandanglah oleh mereka sekaliannya pada Rasulullah. Demene siwah dateng siq aran Baginda Rasulullah sino, selapuqne sino ndeq naraq lain andangne, siq selapuqne sino siq ngengat Baginda Rasul siq dateng. Maka cahaya matahari pun gelap gulita, terang cuaca menjadi kelam rupanya. Demene siwah dateng eno terus ken jelo sine jari kekelem. Wah serep jelo sine jari kekelem, jari buiq peteng, peteng dedet jarine sengaq jelo ndeq naraq, wah jari kekelem. Maka dilihat oleh mereka cahaya Rasulullah seperti cahaya bulan, bilang-bilang kira-kira cahaya baginda Rasulullah. Laguq ngeno pun engkane siq peteng, suasana sino jari benar ya siq cahyan Baginda Rasul. Maraq ruan cahyan bulan siq nyengkale tanggal 14 no kan cahyan Baginda Rasul. Kalah cahyan Yusuf, siq terkenal cahyan Yusuf sino kalah siq cahyan Baginda Rasul. Setelah itu maka Baginda Rasulullah pun datang seorang diri jua. Nawane sino Baginda Rasul ia dateng mesaq-mesaqne ndeq naraq pengiringne, bagian manusia ndeq nulak teiring Baginda Rasul. Adapun perasaan orang banyak itu seperti orang berpuluh-puluh ribu banyaknya yang mengiring Baginda Muhammad ini. Laguq walaupun dengan karena mesaq-mesaq siq dateng serang Baginda Rasul sino, laguq perasaan dengan si selapuqne si araq leq lapangan sino maraq idapne siq beribu-ribu manusia ngiring Baginda Rasul siq dateng to leq lapangan Abtah sino. Setelah datang Rasulullah hampir kepada Raja Habib, disuruh oleh Raja Habib hadir kursi akan tempat Muhammad. Nah, demen siq wah dateng muq santer sino hormatin serang Muhammad Aminullah sino siq Raja Habib sino. Baitangne ia kursi siq bagus, siq berukir-ukir indah, ia sino bitang ia gen taoqne gen tokol Baginda Rasul. Setelah itu maka Rasulullah datang seorang diri di hadapan Raja Habib. Nah, demen siq wah ngeno serang Baginda Rasul sino dateng mesaq-mesaqne siq lalo menghadap tipaq to leq hadapan Raja Habib Ibnu Malik. Maka segera ditegur oleh Raja Habib, disuruhnya duduk di atas kursi yang keemasan. Demen siq wah dateng to leq hadapan Baginda Raja sino muq langsung ia negur serang Muhammad Aminullah sino muq tepersilahkan suruq tokol leq atas kursi siq berwarna keemasan. Maka Nabi pun duduklah di atas kursi. Nah, demen tesuruq tokol leq atas kursi no muq langsung tokol Baginda Rasul. Maka Raja Habib pun berkata kepada Rasulullah, "Ya Muhammad." Nah, ia taoqne mengendika atau ia taoqne muni serang raja sino leq Baginda Rasul kene, "He Muhammad," nah, raja sino. Adapun hamba ini telah mendengar khabar orang dahulu kala. Araq pun aku sini suah dengar habar leman dengan-dengan suah julu-juluan. Tatkala menjadi dijadikan Allah Ta'ala kan nabi-nabi itu adalah dengan tandanya. Sewaktune siq tearaqang siq aran nabi, tehadirang siq aran para nabi-nabi sino sesuai terus bareng tandane. Serta dengan mujizatnya masing-masing per nabi-nabi. Dait endah bareng kelebihan atau bareng mujizatne, ie sino siq turunangne, ie sino siq sadene, ie para nabi-nabi sino, side-side Allah. Maka sekarang ini hamba, Tuhan hamba mengatakan dirinya Tuhan hamba Nabi akhir zaman dan khatamun Nabi dan penghulu segala Nabi. Terus nengka sine, ngana leng raja sino. Nengka sine Muhammad ngaku dirine jari nabi akhir zaman, ngaku dirine jari penghulu selapuq nabi, jari datun selapuq nabi, laguq mbe jari tanda-tandane, ie siq meleng kami saksiang, siq meleng kami gitaq. Karena tatkala Nabi Nuh menjadi nabi, tandanya bahtera itu naik ke udara itu tandanya. Sengaq siq aran Nuh sino jari nabi, nah, leng raja sino ngenoq Muhammad. Sengaq siq aran Nuh sino jari nabi, kapal pinaqne leq tengaq gawah, bau ie kekelep mengkan kapal kelep. Nah, inolah tandane jari nabi. Dan Nabi Allah Ibrahim jadi nabi, maka dibakar oleh Raja Namrud, tiada akan hangus pun Nabi Ibrahim itu tandanya. Muq terus siq aran Ibrahim sino jari nabi, sedutne, tunu. punuqne ye siq Raja Namrud sino laguq ndeq nolaq sekali-kali lejuq, ndeq nolaq sekali-kali kotong awakne. Inolah dalan dari Nabi saran Ibrahim sino. Dan adapun akan Nabi Sulaiman menjadi nabi, mahkotanya itu tandanya. Nah, terus araq pun saran Nabi Sulaiman sino jadi nabi, nah, no leq istanane sino, nah, iya sino tandane jadi nabi, no kelebihanne jadi nabi. Dan Nabi Allah Daud alaihissalam menjadi nabi, tatkala ia sembahyang sekalian pohon kayu sekalian turut sujud sembahyang, angin air pun terhentilah oleh karena suara Nabi Daud itu tandanya. Muq terus si aran Daud sino jadi nabi. Waktu ne siq sembahyang, selapuq lolon-lolon kayu sino milu ye sujud. Selapuq aiq siq ngelek, selapuq kedit siq kelek, ngandek ye siq denger suaran si aran Nabi Daud sino. Inolah jadi kelebihanne atau jadi tandane jadi nabi. Dan Nabi Isa alaihissalam mayat orang mati dan tengkoraknya pun berkata-kata dengan orang mati.